Saluton, cae bonvenon al ci tiu prelego pri la nombro de esperantistoj en la mondo. Mia nomo estas Sven Nielsen, mi estas statistikisto kaj verkanto de la blogo calculinda.com. Unue mi parolas dum preskaŭ dudek minutoj, kaj poste vi povas demandi demandojn. Do en 2016 ses mi faris takson de la nombro de esperantistoj, kaj mi uzis metodon, kie mi extrapolis sensojn. Kaj mi metis la resulton sur mia blogo calculinda.com. Kaj la takso estis 60.000 esperantistoj. Kelkfoje homoj diras, ke estas 2 millioner esperantistoj en la mondo. Kaj la kialo pro tio estas parte la du taksoj de Sidney Colbert kaj Henri Wandel, kiu ambaŭ taksis, ke estas proksimume unu aŭ du millioner esperantistoj. Kaj mi unue mi parolas pri mia propra takso, kaj poste iomete pri iliaj taksoj, kaj finfine mi diskutas ilin. Do mia metodo, kie mi extrapolis sensojn. Do senso estas, kiam registaro demandas multajn demandojn al la loĝantoj en la lando. Ofte tiuj demandoj temas pri la deveno de homoj kaj sano, kaj en tiuj kvinlandoj ili ankaŭ demandis pri la lingvojn, kiujn ili parolis. Do ekzemple en Estonio, tiuj estis demandita tion demandon, kaj tradukite al Esperanto, la demando estis: bonvolu skribu alian lingvojn krom via denaska lingvo laŭ lingva nivelo. Kaj en Novzelando, en kiu lingvoj vi kapablas havi konversacion pri tiuj tagaj aferoj. En Litovio, en kiu lingvoj vi kapablas skribi kaj paroli. Kaj en Hungario, en kiu lingvoj vi povas kompreni alian kaj komprenigi vin mem. Do tiu demando temas pri ĉu la loĝanto mem pensas, ke ili parolas Esperanton. Do estus bonege se estas tian senso por la tuta mondo, por ke ni povas taksi la nombro de esperantistoj, sed ne ekzistas. Do en mia takso mi celas taksi la resulton de tia senso. Bone, kaj på fare tiden, mi unue kalkulis la elsensoren de esperantistoj en tiuj kvin, en tiuj landoj. Do mi kollektis datumon, kaj en tiu datumo, en tiu vitso estas lando, kaj en la kolumno, la unua kolumno estas la nombro de individuaj membroj de Universala Esperanto-Asocio, kaj tiu estas trovebla sur la retpaĝo. La dua kolumno estas la nombro de uzantoj de lernu, kaj multe de ili estis nur komencantoj kaj neniam lernis la lingvon. La tria estas la retejo esperantujo.directory, kaj tio estas nuntempa adreslibro på esperantistoj. La kvara estas la nombro de gastigantoj, en pasportoservo de tiu lando. Kaj la kvinder estas la nombro de usantoj de educado.net. Kaj la sesa estas la nombro de membroj de la landa asocio, kiu estas ligita al UEA. Do kun tiu datumo vi povis kalkuli la elsensoren, kiu la elsensoren de esperantistoj, kiu venas de Albanio, eksemple, usante nur la unua kolumno, au nur la dua kolumno, sed mi volis usi tion datumon på taxi la elsensoren, kiu venas de lando. Do mi usis matematikon, Bayesian modellen, kiu povis taxi tion. Vi povas lægge i pli pri tiu sur mia blogger, sed eble noto, ke sed la ideo estas, ke la modelo
usas tion kolumnen. Eksempel ser vi regardas la nombro de usantøj de lerno.net en andoro, vi på at sige, at tio estas pli grande, og la nombro de usantøj de albanio, set la licentio de esperantistøj, kio venas de albanio estas pli grande, og tio de andoro, tja, la nombro de esperantistøj en la alia kategorier estas pli grande en albanio. Bone. Kan jeg finde fine kun tio datumo, vi på vis kræge til tion, grafikation. En la unu axo estas la elcento, det er esperantister, kio venas del lando. Kan en la dua axo estas la censa nombro, det er esperantister. Kan jeg mig med til kvar censoren tige. Noto, ke Hungario ne estas tige. Tja, Hungario estas speciala lando. Ki multaj esperantistoj lernis esperanton en laneo, do ili ne usis la servoj aŭ asocioj, kiun mi usis por kalkuli la elcenson de esperantistoj. Do tiu du numeroj ne estus rilata por Hungario. Se mi daŭrigas tion linien al sent elcentoj. Ĝi tuŝas sent elcentoj en sestek du mil, do tio estas la taxo de esperantistoj. Tamen estas multe da statistikan malsatetson pri tio numero, tja ni nur usis kvar punktøj, kvar centøj. Do mi kalkulis tion statistikan malsatetson. Tio signifas, ke la blua linio povas esti i en la blua areo. Kan jeg se mit daurigas la bluan areum al sent el centøj? De tjus er sent el centro. En tridæk mil, kan jeg sent okdæk mil. Du tjus estas la malsatetsa av confidenza intervallo de la taxo. Yes, du på at konkludere la nombro de humor kiu dirus en tut monta senso, ke ili parolas esperanton, estus ses dek mil. Kaj la konfidenca intervallo estas intra tridek mil, kaj sent okdek mil. Kaj la plej granda forto de la analiso estas ke mi kunigis multege da datumo. Kaj tial mi ankaŭ povis kalkuli konfidenca intervallon kaj tilblu. Sæt kælkaj malamentatøj pri la studio estas. Kan min esias, kiam bone, la de diverse reservøj, kiam iusis, representas esperantistøjen in tion landen. Eksempel ser vi logias in lando, kun malbruder en ret connecto. Eble vi ne estas membro de la retta reservøj. Kaj mi anka ne sias, kiam bone, la sensøj faktisk kaptas la esperantistøjen. Eksempel ni povas imagi ke ne tiu esperantistoj pensas ke gravas ke ili diras en la senso ke ili parolas esperanton. Do tiu ankaŭ estas fonto de erao. Yes, nun al la taxo de Sidney Colbert. En liam metodo li commences per dividi la mondo en multajn partojn, kaj li verŝajne usis pli da partojn ol mi designis ĉi tie, sed la teorio estas la sama. Kaj poste li hazarde elektis partojn. Kaj trie li iris al tiuj lokoj kaj nombris tiun esperantiston en tiu lando. En la komenco li provis paroli kun tiu på statiki kan ili fakte påvis paroli esperanton. Sæt post kælke da tempo li usis alia indikøj på taxi tion nombron. Kaj giam li faris tion li påvis simple extrapoli tion al monda taxo de esperantistøj. Kaj la resulto de tio studo estis ke estas inter uno kaj du millioner esperantistøj en la mondo. Sæt estas kelkaj problemer kun la studo.
Unue li neniam publikigis sian datumon, do ni ne povas kontroli tien, kan ni ne sias tuli eksemple, tuli fakte iris al hasardai lokoi, au tuli eble nur iris al lokoi kieli kieli jam konis, almenau unu esperantisten. Kai et se la studo estis tute bon ferita, la studo estis ferita en mil navsendt dek kvin al mil navsendt ok dek nav, do antag multe da jaro, do gi vasjane ne plu validas. Yes, la taxo de Amri Vandel, ferita en du mil dek kvin, gi basitias sur la nombro de homoe kio diras ke ili parolas esperanton en Facebooko. Kaj en du mil dek kvin estis tri cent dudek mil homoe kio diras ke ili parolas esperanton en Facebooko. Kaj tiu nombro Vandel comparis al la nombro por aliaj lingvoj. Eksemple la hebrea, tie estas pli ol 1 millioner kio parolas tien en lav Facebook. Sed en la reala vivo estas proximume 9 millioner kio parolas tien. Du siger jo signifas, ke la relato inter tiu du numeroj estas nulo punkto dek kvar. Ka tiu similas al la relato på la franser, kaj la germaner. Do la argumento de la articolo estas, ke la relato estas simila på esperanto. Kan se jo signifas, ke estas preskav 2 millioner esperantister. Tamen ankaŭ estas aliaj lingvoj en Facebook. Eksemple klingono, ki du sendt du sendt kvindæk mil homoe parolas din lav Facebooko. Sæt en la reala vivo nu er du dæk parolas. Du la relato inter tiv du nombrøg estas tute plikranter og la aliae. Carle Carlo estas vajajne ke multa homoe skrivers ke ili parolas klingonon kiel scherzo. Og eble ili nu estas kommentantoj kaj neniam etis pli bona. Kaj mi suspektas, ke multe de la homoj, kiu diras, ke ili parolas esperanton sur Facebooko, ankaŭ estas tiel. Do la rilato por esperanto, mi opinias devus esti ie inter la rilato por la franca, germana kaj hebrea, Kajla Rilato på Klingono. Almenav, Nulu, supposi tion, Rilaton, estas kuratia supposo. Yes, nu på konkludi. Vi parolis pri tri taxoin. Mia taxo, kiu basitias sur extrapolato de sensoi. La taxo de Colbert, kaj det Vandel. Kaj la taxa estis estas malsamaj. Sestek mil unu al du millioner, kaj preskav du millioner. La difino de esperantisto en tiu taxa ankaŭ estas malsama. En mia taxo. La difino estas ĉu vi dirus ke vi parolas esperanton en senso. Kaj Colbert usis la divino, tu ili fakte povas paroli esperanton. Kaj Vandel ne vere definis esperanton in sia studo. Yes, kontraste al la du aliae taxoi, la taxo de Colbert estas nun malnova, kaj de estas malfamita, do ni ne povis kontroli la laboren. Yes, la supposo in la studo de Vandel che la relato inter la nombro de
Facebook kaj esperantistoj kaj la nombro de esperantistoj en la reala vivo estas la sama kiel på kiel la franca kaj reprea relato. Tio supposa mine kredas domine opinias ke la supposa ke un livs estas bonae. Sæt mig opinias ke la supposa en mia studio estas bonae. Bone, nun mi esperas ke vi estan tætse diras ke estas 60.000 esperantister en la mondo. Kan mi volas diri dankon på via attento. Kan jeg nu mi pretas respondi demandoen. Okay, nun estas demando. Ĉu vi pensas, ke pli gravas diri al ne-esperantistoj la realisman takson de 63.000, aŭ ĉu pli bone troigi iomete? Bona demando, ĉar homoj decidas paroli esperanton pro la nombro de homoarkivo parolas esperanton. Sed mi opinias ke estas pli bone esti honesta de la komenco. Ni ankaŭ mem kiel esperantistoj deziras ke alia homoj pensas ke ni estas logikaj homoj. Alia demando estas, ĉu vi pensas, ke antaŭe estis pli da esperantistoj ol nun? Yes, bona demando. Yes, se la bruge de Sidney Colbert estis bonfarita, kaj fakte estis inter uno kaj du millioner esperantistoj antaŭ tridek aŭ sesdek jaroj. Ja, tiel, yes, estis pli da esperantistoj antaŭe. Sed mine sias. Sed mi kredas, ja, ke estis pli antaŭe. Alia demando estas i kiu nivelo aŭ pli bone parolas tiuj 60.000 paŭlandoj. Ili en la sensoj kiun mi vidis tiuj 60.000 paŭlandoj de esperantoj. Ili voli diris, yes, mi parolas esperanton al tiu demandoj. Do ili mem kredas, ke ili povas kompreni aliajn, aŭ ke ili povas havi konversacion pri tiu tago aferoj en esperanto. Do yes, la defino de la esperantisto de tiu 60.000 paŭlandoj estas tiu de la sensoj. Alia demando estas kiu devus okupiĝi pri takso de nombro de esperantistoj? Ĉu UEA devus investi en tiu? Estus pli bone se la se esploristoj
intracitis pritiu, set ili ancau personas datumon på faritieren. Kai preferable pli bona datumo, ol vi povas trovi sur la reto. Kai yes? Yes? Vi pensas, ja, mi opinias, kan de jo faktisk deres bona ideo se UER investis ion in tio. Alia demando, kiam malfacile estas automate capti distas distati gitain indikiloin, eksemple Facebook indikintøj, land asocianøj. Yes, vi proponas ke la taxo, kiam mi eksemple la taxo kiam mi faris in 2010 ses, kiam mi daure distatigis tian taxon usante la indikoin de ja, kiun mi usis på kalkuli tian. Tio estas malfacile. Ili nu estas distatigida unu føje på jare la taxa de universale esperanto asocio. Do ne necessas capti ilin automate. Kai la sensoi aperas mal ofte. Do jes ne necessas distatigi ilin automate. Estis demando antaue, kiun mine, yes, kiu instigis vin fari via taxon. Fakte estis aficio en Stack Exchange, la Esperanta Stack Exchange, kie homo demandis, kiom der homo kie pli der homo parolas Esperanton, kai kiom der homo parolas Esperanton. Kai mi vidis kiel homoj antaŭe faris tion taksojn, kai mi pensis, se mi kolektas tion datumon, kiun mi povas trovi, eble mi povas fari pli bonan taksojn. Alia demando, kien vi pensas pri la uso de la nombro de Duolingo lernantoj en tiaj esploroj? Yes, la grande problemo kun la nombro de Duolingo lernantoj estas kien ni sias kiom bone ili fakte estas. Estis nombro ke aperis nombro ke estas 1 millioner av proximum 1 millioner homoj kiu komencis la la kurson, esperanton, kurson, en Duolingo. Sæt ni næst i os, kiom ili progressis en la en Duolingo. Yes. Yes, estas alia demando. Tju vi povus kalkuli homoen, kiu iom studis Esperanton, sed nun tute ne parolas tien. Mi ne vere komprenas la demandon. Ĉu ili estas parto de la takso, kiun mi faris pri 60.000? Eble, se ili mem opinias ke ili angorau på vars parole Esperanton, kai diu os tieren en sensoren. Tiel ili estis parto de la 60.000. Sæt se ili ne plu kapablas parole igen. Ili versegne ne ne
gyrus tieren in centrum. Setu nipos diveni kium, eller autaxi kium, da illi estas. Minde siges kiel faritieren. Sen fari kiel kulbær. Yes, alia de mando. Tu lau vi malpli da esperanto parlantre nepre signifas malpli da forto alla movado. Tio estas politika er de mando preskaŭ. Yes, kom, yes. Se næstas tio multe der esperanto parlantre. Nin, yes, nin ne havas tio multe der er foto. Yes. Alia demando. Tu pli gravas quanto au qualito. Parolnivello, motivetso, activemo, kompetencer i kalte plu, deler esperantistøj. Es tiu ankaŭ estas pri opinio. Yes, æble la sumo. Det er tiu pli gravas. Do kelkaj tre alt kvalitaj på var estas la sama kiel pli da ne tiam alt kvalitaj. Alia demando. Tu vi konas la artikolserien ses partoj de Bernrad Golden prila dis nunae populnumbrater in inspiratorio commenso tio. Ne, vi mi ne konas tieren. Yes, vi mi nepre volas ligge i tieren. Tio estus interesser. Tu in la Vandela studo estis nombro da homoe kiu assertas ke citias esperanton au nombro de homoe kiu usas Facebookon in esperanto. Yes, mi... Ah, mine tute certas fakte. Eble estas ambau. Kun ambau numre kun i gita. Ah, mine certas. Tio nun, esperantujo, kreskas. Bona demando, bona demando. Mine sias. La taxo, kia mi faris. Usis. La sensa en ombrøg, estis nur de antau Duolingo. Du nun post Duolingo. La siu, povus esti alia situatio. Yes. Yes, alia demando. En la lastra jaro, nur en Hungario, successe trapassis esperanto, la esperanto examener, pli ol tridek kvin mil homoe. Yes. Eble tio estas kritiko de la nombro, tja nur en Hungario, multe der homoe
facti tabrasis la examenum, sed in la censo, quien estis ferita in 2000 dec uno, nur octec mil diris che ili povas paroli esperanton. Do, yes, okay, mi vidas che la tempo finitis, do mi volas diri dankon på via demandoj kaj på via attento dum la prelego. Tis.